Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kuaka! He kuaka! Āe rā, he kuaka e toru. He manu heke te kuaka. Ka tau mai ki konei i te koanga. Ka tau mai i te koanga. He tino roa ngā ngutu o te kuaka. Ngutu roa. Hei ngutu roa hei werowero haere i te paru ki te kimi kai. Werowero i te paru. Ae rā, ka werowero i te paru ki te kimi noke iti me ētahi atu kai pai pērā i te pāpaka. He noke iti, he pāpaka. Koia rā, he pai ki te kuaka te werowero haere i te paru. He pai anō ki a ia te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, Maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Tātaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kuaka i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Kuaka i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora Papa Rākau! He rawe te kanitahi ki ngā kuaka? Āe rā! Āe mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. Kia āta titiro tātou. Ooh! Yay! He aha tēnā? Aua! Bā! Umm! He kararehe tēnā. Āe, he kararehe. He aha? aha rā te momo kararehe? He wūru kai tōna tinana kia mahana ai ia. He wūru! He wūru! Ka mutu, he tino reo tōna! He hipi tēnā! He hipi! He tino kararehe te hipi. Ka kutikutia ōna wūru ia tau. Ka mahia he mea ki ngā wūru kia mahana ai tātou. Pērā i te kākahu mahana. Me te paraikete mahana. He mahana, he mahana. Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He whero, ko taku tae. He manawa whero. Kia ora! He kai pātītī te hipi. Kia tipu ai ōna wūru. Kai te kutia ngā wūru o te hipi kia kore ai e wera i te raumati. Ka mahia ngā momo mea katoa ki ngā wūru. He kākahu mahana. He paraikete mahana. Me ētahi atu mea maha tonu. Ka kite! Hipi! He, h, tēnei pū. H! Me ako tātou ki te tuhi i te pū h. Āe! H. Kia rua ngā rārangi hāngai. Ko tētahi rārangi whakapae ki waenganui. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki ia taha. He rārangi whakapae ki waenganui. H. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini ki tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Hipi! He hipi! Me tuhi e tātou te kupu. H. Kei te pirangi tātou i tētahi h. I. T. Mm, kei te pirangi tātou i tētahi t. Kāo. A. Kei te pirangi tātou i tētahi A. Kāo. E. Kei te pirangi tātou i tētahi I. I. P. Kei te pirangi tātou i tētahi P. I. E. Ū, ka pēhea tētahi atu i? I. Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī. kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Hipi. He aha te pū tuatahi o te kupu hipi? Hipi. H. Tino pai! H. Āta whakahuatia te kupu hipi. Hi. Pi. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Hi. He. I. Pi. Pe. I. I tuhi koutou i te kupu hipi? He. I. Pe. I. Hipi. Hipi. Yay! Koia rā! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He tino kararehe te hipi. Ka mahana ia i ōna wūru i te takurua kia mahana ngā rā kua kutia ōna wūru. Kātahi ka mahia he mea kia mahana ai ko tātou. Hi, pi. He hipi! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro.